ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie faʻanahoraʻa Te ʻIteraʻa. I teie mahana, nā roto i teie tuhaʻa o te mau ʻite rave e tiʻa ʻia ʻitehia, e hiʻo mai tātou te parau o nā tumu haʻari e piti, faufaʻa roa nō tō tātou oraraʻa. ʻIa au te hiʻoraʻa a te pāpaʻa, e ʻere te tumu haʻari i te tumu rāʻau. Taipe nō te moana Pātitifā, e faufaʻa rahi tō teie tumu. E tupu nei ʻoia i niʻa i te mau motu atoʻa. ʻUa riro ei ʻimiraʻa moni nā te mau taʻata faʻaʻapu. E rāveʻa teie nō te tāpeʻa te nūnaʻa i ʻōna iho. E hiʻo mai tātou te mau tauʻa e noaʻa mai, mai roto mai i te tumu haʻari. Pou faʻahōhoʻa ia Pātitifā, e rave rahi tumu haʻari i reira. E piti huru tumu e tanuhia ra i Pōrīnetia nei, te haʻari haʻa ʻereʻere nō te fenua Peretiria, e te haʻari tumu teitei nō Raʻiroa. ʻIa faʻatitohia rāua, e roaʻa mai te hōʻē faito ʻāpī. Nō te tumu haʻari teitei nō Raʻiroa, ʻia au i te au taime reva o te fenua, e hotu ʻoia i te paeraʻa o te matahiti, ravehia atu ai te pūhā, te pape inu, te pape ʻōpaʻa marō, te hinu haʻari teatea. Nō te haʻari haʻa, te pape inu noa tōna faʻaʻohiparaʻa. Hōʻē ā maitaʻi tō teie haʻari faito ʻāpī e te mau haʻari nō Raʻiroa e nō Peretiria. E hotu rahi aʻe tōna, tae noa atu i tōna haʻari māʻa meʻumeʻu, e hotu i te toru o te matahiti. Te puru haʻari, ravehia ana e hiato nō te hāmaniraʻa vaʻa i teie tau nō te 5I. Mai te peu ē, e ʻōpaʻa toretore ʻereʻere, nō teie tumu faito ʻāpī ia, e puru haʻari roroa tōna. Terā rā, eʻita ʻoia e tano ʻia tanuhia i te hōʻē vāhi haumi e te remuremu, e tiʻa ʻia rave maitaʻihia, e ʻia haʻamaitaʻi maitaʻihia te repo. Te taʻa-ʻē-raʻa nō te tumu haʻari teitei, e tupu hā noa ʻoia. E aʻa meʻumeʻu e te paʻari tō te tumu haʻari. E tanuhia te māʻa haʻari i te ʻāvaʻe ʻāpī, ʻia hurihia i te hitiraʻa o te rā, te tuhaʻa rahi i roto i te repo haumi, te tahi tuhaʻa rā i rāpae au mai, hitihia e te mahana. Ei faʻahopeʻa nō te haʻamaitaʻi i te repo, tē vai nei te mau huʻahuʻa rauʻere nō te ʻānoʻi. ʻIa ʻoteʻote aʻa, ʻeiaha ʻia moʻehia i te tanu i roto i te hōʻē repo tei haʻamaitaʻihia. Tē vai nei te tau ua, e taime tano nō te tanu i te haʻari. ʻIa tanu atu ʻoe ʻia au i teie faʻanahoraʻa, e tupu ʻauhune maitaʻi te haʻari. Teie mai te mau faʻaararaʻa faufaʻa roa nō te hotu maitaʻiraʻa o te tumu haʻari. Nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, ʻa pata atu i niʻa i te papaʻi i raro aʻe i te hōhoʻa, nō te huri mai te ʻapi parau. E ananahi maitaʻi roa, e fā mai ra nō te mau tauʻa mai roto mai te tumu haʻari. Rahi te mau aniraʻa nō te au mai. Te hinu haʻari, faʻaʻohipahia nō te mau mātini. ʻUa naeʻahia 59 mirioni tane i te ao nei. 13 i niʻa i te hānere, te faito i maraʻa i te matahiti tātaʻitahi. Teie te tahi mau rāveʻa nō te faʻahotu atu ā te parau o te tumu haʻari. E nehenehe atoʻa e tanu hōʻē ʻanairaʻa tiare Tahiti, ʻaore rā tumu nono, i rōpū i te ʻanairaʻa tumu haʻari, ʻaore rā te tau, te tamanu, te miro, nā te hiti o te uru haʻari. Faʻaʻohipa, ʻia au i te manaʻo i hiaurarau, tē ʻohipa ra ia ʻoutou nō te ananahi o te faʻaʻapu mā te pāruru iāna iho. E fārerei ā tātou i muri nei, nō te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī. E tītau nei au ia ʻoutou, ʻia tāpaʻo atu i tō ʻoutou iʻoa, mā te pata atu i niʻa i te ʻō i raro mai. Nānā!